Tano bo, sangkaya kowan. Di ka pira gawii, kami kaya manga onor na di ka katira, di ka talo gawii. Ana malonday ni si ka bolo-bolo. Giyangkaya dowa kataw a dato i kowan. Di mana lima kot sa kapakabaliran. Desierto. Nam, monitoring ado ba siya nakakowan. Ito to ko ano lagi yung kaya kamera, di na sa lima. Isa, di kamera na kamera ini. Overall. Overall skaniyan a presidente pn sa Bangawan. Overall na presidente. Ano nandiyan po sa Pilipinas? Presidente. Kulang magrupo. Na presidente sa Bento ka sowara ko sa di ko Aya na kakay di a pendemida. Ibarat a lalag kami a tano. Gandaya ini a upay diri. Na iya si Dato Gadudin, bosota di Bedro di na Ilaan na ino si Dato manga bentog ini dadi ko mindera ino. Araka tabolakan a kagiya iman so dato a di mipendera inon. Kagiya mapapayag a pakapapemangnin ko Kadnan a da pn Onan so marandang a sarak matagoling o. Na dari Dato Imam Saudara Daatay. Ulakan a kaitaya a milelengge. Igo mindara ino na kare kiraan a soto. Orogen a aya di a irik to, adi di manga dito sa laid o Muslim a pir. Dowa-dowa a kakagi a manipay. Payag i iman so dato, di ko mindira ino na kaegi a lembe adi. Taman ko lilangi a nanga ani a anak ko. Orogen a bisi iti ino oray, di ko mindira ino na mipoteri maamor. Araka a tabolakan a kapepeilang. Matanan niyan a kotorogen, mipoteri maamor a giyanan ko na so bai. Malola awa maayon a posay a nakabisay. Lakaw a kasay salamaten, na kadi na lolot na gnatan ko roden. Da ana ako a moda sa sapak. Ila, adi ayonan dato. Adi la pilintangan a giya iman so dato. Ino di kisalong i kadagi mapapayag a igira kilay. Ilaan na di alendeg a totodong. Manga biyantog o ingd ka so kadero ta orong. Togong di kilang kapanakaw so bentog ino. Dato ala a a di ayonan dato. Ila pilintangan a di daw manga dato. Ila taro niya para pakapatay ri inoni. Iyang kapakaayakan dato iyang mapinalintad i kemana morog raga. Betad iyan ako inged a kadadaito. Oway a pagari bibiliken, di inipaganona pagari aken aya. Iya solotan a isa uladi ilong. Mana sa aya raka a toglawan, iya iman so dato a di ago apo aya. Ito mindara ino nakakaki malipay. Payag may kapepenainayan, pasandilan a maorog lomangka kamainisan. Ayo, manga dato na tumangkirinay. Ila alagila ang wa asar diyan, isaratan a kanda a anati irusay. Linda na kadi ami pinado, nari dato Imam Sarket a bolakan, si dato Pedro di na di mipandere. Inon na pamilya di pantar, lagi alembek kano sa torog di uwai, pendida o nari na umano de apeidi. Ili kena gugi abiya e, ipote arima amor sadar la tabulakan. Ito mindara ino na nakaedi amipen. Ena adena oriyataw di pantar, ikano pemangkewan ko na lagi bibiliken. Yato ka laleno ka anak anak tang. O di na kaaya ko pemandodan, tadi de ato beto a di ko mindira inom. Manala mata ko panasa di di kapangangano na kaderi dato a di a peimay. Agi dega pamilya beto a nari manga di to ay di ra kilailaan. Ibni Dawi rano na sopa ano urunan. Sara di ko mindira inom. Manga de ato ko mindira sakan di daya unduse. Ay panda patiyo sala adi. Munti na kay di alam kano, manga biyantog winga den a day kano pemanakawan. Mangoda bibilik ka na kabuway. Rekan sa di ka panganganon, kadowa yo nang be isa ang kairiri. San Jose del Monte. San Jose del Monte. Di iyan sa igira a kilalaan, manga bantog o ingd sa lagon sa Del Monte. Di pndara ino oni maangodi. Ilay ka na kaigiya a lambadin. Aya mataan bnar malalamatak ko pn. Makataan a maraya a gila a di dtong ko. Sa inay igira a kilalaan, manga dato ko ingd i pndidiwiran. Manga kalima a di Ino na manga bantog o ingd. Kagiya a milalamba kay sa malangon iran. Kna tang oro dn na di ilong. Haba, haba, haba. O nga ana pagari ko layakn. Kagiya lamba a di si Prinsesa Naika. Apapnalamataan a awdi ko minteray. Ay, ino na so kiyakiran. Kanakan sa onaya na di do pagiri ko. Aya si Mrano na Kapakay so gilas. Olay na ila sa tangkiri. Onang isa kawana na tirpa umay lano. Olinga isa di yuwen aka di no umayti. Aya na dowa pemburariken. Manga dowa da ijira kilay. Ila ay na manga di to inged. Di Dewi Rano na bintog i singed. Ay pandapatiyo wa aw kay pepinay lang. Matan si Isay ni Ramaguda. Adi ami penido na taman a kidato asin. Apapnalamataan a pamay. Sa aran imi pagedona. Mangkatana maraya gaigira kilala. Ay, na kanana solotan sa ikang. Maligay bo kowanan. Iko na pigintang na kowa kemburari. Imo kena sama ide anak pemati ene. Ino na kumay nguda di bilitan. Duwang burari ken sabentang di anay may. Raya di potari di matem. Sa imanto aya tanan a masiken sa di. Tomakineg ko rinaw kolan tagna sa ilay. Di dewa di imi pagedona. Potari mamantiya anak kagi. Adi ide Kawag so kay kakairan. Otari sa liyanti na diyan a nilalako. Kano ron di na yo na di sa linding. Ida alawa ay gomindowa-dowa. Ino si kadira sa ola ay adinesi. Maaraw na kay di a miyanganon. Ay pandi pati o misolotan a sarip. Arka tabelinta Tawa go so kiyakiran a bantog i solotan a manga bintang. Inged sa lada a pantawa tabo. Di mipagano na ikanakan sa tomberan. Iyan a nilalako na ayon a dito sa adilang bilintangan a o paigiri. Ilay ka na giya i so tambakan. Kala na ko marata a dilig na rizki a kawasa tatamokan. Ino makandidaya ka sobra sa pagkeling. Lawas sa pasukayan. Go sa pepinsiyonan, go sa magaasing ka o mata a gabise. Kahinay na nilalako, parisi sa monti a wasare miyanganon. Kamasakiyan daya inay irusan. Hindi na prinsesa Diamond. Ay, ang tangan iyo na kadiyan. Suka pangan o ni prinsesa Diamond. Kaya na giya na dito sa saramiyanganon tayra pa sa di sirin. Kokoman so Manila a tipot tari Rosalinda, Rosalinda sa daging a iya maina. Iya na tayra pa sa di sirin. Mangodi a bibili ka na inoma ka inoma. Taros de yung kano de na sa tong indiyan. Ai ini kay dari de to imam. Arakata bulakan a da na kuwa modes. Pagari aken oto a ino si Dato Olo a mira atora kemana o solotan sa ibon. Ola ka na ka ami ka pemakide. So kiyan de medaga ka dari Dato Khalid. Tolira a kilalaan na so pay ami iyang. Giling a solotan sa bostos. Narima nga dato pekanoron de dayon. Keta de na mararangkom ay iyo na solotan sa dade di elongan. Hawa, hawa. Areka ataygen. Ela awa na awo di mi pagenona. Mangoda kalombayan a pagiri kolayaken. Tarintang a mataya na oso ka adaydan. Pagadi bayi na samarogong. Sambura na iligawan a sambura pagelongan. Tanabay. Mani doga ang misolotay na. Bai sa pindolo na milondo. Amay ka monitoring a mata id sa magendi. Ira kilala na o di kadina. Manila a giyanan so daride. Honorable Vice si Kadi Saleh. Pamilya di Dato a okay di Rabay. Sa giyanan sa aya rakata Bulundo. Giyanan i lalakaw di ko pemani bolong. Asara di laton na okay di perang. Komen na aya ikidiya. Ari mangangoda ago so langon a raga. Bilang a tawa dato a maani sa ko komana si manakarimila. Iyare di ebe iya magadil komani sa parone so ulama. Pagilongan ko. Kita belegawan ko Qur'an. Anak ay na mapurig mangangoda ini. Tiyara di sorag a para e manisong. Paingad sa katana sa salama kinado. Nata sorang ka manisong. Hey! Na, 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 kulong na kaulay. Hoy! Pangasiyan niyo. Inga ayat, tig na o domarag ka di na pikir sa di ka nda kadang. Awa aya na imanat takana kakorapan tano iman. O liwanag ka di na iman a iliya na ilim. Imbay na masog mira a ginding a oman a makilang. Kiyailangan na romayag so pangkatan o miyamagisarate. Mikada ko aw kayambolan a kaoman a pamam. Agay ka sa saorog nambetara na lomaya a bemaya. Roaw ogong kaparatiyaya kano aw kasodira dato lamba. Iyo kalagasig na so semanong adiri si bimbera masalindo ka oman makakairan sa bayawan na ngaran. Tiyai an na salakaw so binaganing a tombo sa sinayan angka igira mipengkatana apiya anda ka den a sasalagan. Angka aya on na kagiya pagadirani siya isa pikiraken. Aya kepiya iniyan kada pampagaling. Ina Di ikikilata ko gmbara, aya pipikirn ko, ina o di ko kirawa ay ipandapataka, ina o loks akn a si Dato Badarodin, pamiliya di Pantara, aya dn Dato Iman sa a Dato a tanda sa a rkata bolakan. Iya o sa tanda ya a paninggalan ko ka di sa lgawan ko Qur'an a mapapadoman iyo a manga taw ko maranding. Mapiya a parangay kami pndaon iyan so kisols so oraga. Di pphana pariyan so marata a parangay iya kisols so oraga. Ray, ray, kamataan ako a ominala o Qur'an ago kahadis. Iya o a di bnggolawlaan a kaino ko a ona padiyan. Ama angko a iya ino ko na loks akn a si Dato a Obadan. Ro a o di ay nga paninggalan ako a o ka di ay sa lgawan ako ko a Qur'an. Pamiliya iya di Pantara ka aya pipikir. Ira angko ka kano bo niyan na i, aya niyo miyatabo langon a lolot akn. Tatago masorag o kilantonga di somakop ka maangd so lomasay. Apiya aya. Oto a o dn na da ko sndod na satig so di kanggiginawai. O ba pn man mapikir o manga tonganay akn a mapagomoko sa rati di ko kapanday a taw sa mipandowa olo a onay. Akn na kagiya kbagombari, linang a mamondiyong ka kira a bn so pikir ko sari a takn a ko datang. Aya pipikirn ko na salam na salam na salam ko skano a maliwanag lalag. Langowa on lain sangkaya a pisabok. Lagi somawatan ago so marani ipaman na. Bolawan kano lango ka psigi poon ako ko awalo ba smalam. Aya maana niyan na maporo ago mala a mona tagntagn a ingaran o biismbi. Aya maana niyan na angaran a dn gogo na owa. Tonganay a malimo ka ina dn iyan so nora maolan a mokamad. Ano na rawatan a miyapladiwan a dadabiatan iyan ago so parangay niyan. Ino akn pitharo a so dn so kinidharon. Ikami ni dn so diraman a siran a mididato sa arakat a bolakan. Aya oto a tanda. Ino akn pitharo a pagisaisa kano ko pandn sa maliwanag na. Olalan niyo pn a pagisaisa kano ko onot paratiyaya ko Tuhan a dn gogonaw ka paratiyaya kano. Aya ropa o alam na ba tano ron sigd ka ana isa marandang a tatap a pagingdn a ron tano klalaayon. Aya kasowa iyan na andi i damberotaw na aya dn kalaboan ago sapiya maroraw na aya kaperantanan ko mipesadema. Arandeng kanana o agom. Oto aw, sada ako pagiyay na lang a tarapas sa di seret. Torogen diya ay isi dato aw badan. Aro aw di na pamilya di pantaran. Iya ron iran o na pinda iya itabeken o dato imam, aya maana niyan na sa inged iya bolakan. Kagiya kalalagen a saladi sa gino keta soro sidi keta noro di pegayon a iyonan. Na o ago to sana kagiya so miyadag. Miyalinampala na ibenta ko salamatan. Kora baya ka enda i iradato malabi iradato mango aw ka manami sumari na ngalak sa lingga olan. Denen da pepeno ko miya kambena-bena. Sabi roang so pandiya kekilang ko legewang kanan na opama nanganan. Apelimo-limo ngani muntiya amani i kamagosaw, ligi pandikanan na opama na bala iyan ko tapara inipagayo niyan. Lani anti inna oray. Di do di kesalongi ago di kederondongi ka kagiya kadalagan. So potarima a mora a rakatabo. Olay ka na kagiya mana so baya i dayo-dayo a taw. Dayo pakarangkono ka sa gino lambolawan a darana tarantaon. Miting sa miting ki kaming sa midibaloy na baralawan ka na oran. Langowan a londo o tiyan a kagiya kadalagan. Apiya paketimbang a katai di dn a taw na saya di ketibebeng ko kaberorosa a lolot. Na di anti. Ino a oray a bolawan a pinataya i si Dato Bederawden. Aya di ana Dato Imam sa arakatowa o buwang. Ola akan na aya ko pamandodan. Kadarakiyan di aya kaidoki a masa i silantong a di somangkop. Aya maana niyan kademaraw ki ginawa i ba ko mapamakaderi ko ispanton raken a kadero wari aken. Ba paman miyaranda na sa komona alongan i di kanggiginawa i. Kiyamasaan iyo so tarampas a di serta a idolo marandang. Pamendebaya bewa kakasiya marawiya o menang a degodob. So dato a mangoda sa di a pataraloson. Da ako paginalang na da ako ndera inon kakagiya ami. Kaaya giya i da kadarowa wari aya kena da ko mindera inon. Miyapamikir aken a botariro sa linda a manginon dn i tamok. Layag mpelo ba ena mangoda bibilekan. So den so katongan a ipinatari sa derma na langko kapegere a biyo bolawan a sadak. Daw na da ko biindangaran. Iya, ino aw na ay dede wari aken a giso a olotan aya. Ko gelawan di lo ongan a aya aba awa aya maana niyan. Ido di kesalongi iya aya radi ya moda a so kandeng a malengan na. Tangked a riyaken, inayonan o kampong a inonodora aya ta sari a tiyan a kotig. Benar i kangodeen a saladi sa gino keta soros di ketanon. Mamakawit i bentog o Ranaw o Maguindanao ka o sarat o bayanan a keparatiyayaan. Iya sa olotan na iya ko gelawan di a lowaw nga na sa karina giyan. Aw aya maana niyan sa arakatowa o da. Ago ago do bagi iya da rola belawan. Iya da rola betul iya iya towa tanda. Are ka towa uba. Aya ay abaw kadigit wan nga mambo kapekesarina niya. Aya maana niyan na tanto wa arwa oro. O ba asa na so lantong a di so aw mangko aw pa ay dowa olo aw man. Raan den na odas na kandeng na kadera dato aya. Pananagon tamay na kagiyemi. Kaagi da kadera dato aw aya. Da maraw ki ginawa ka o balambo sa tadem ki lantong a di so mangkop. Lagid a kiyan den a kagiyemi na lamba a kapananagon taman. Da aw so o bira o lapa. ari. Isi ay idi ta sa sabang ay na alongan a kataya milalamba. Aw aya oto a tanda a lado parisi. Inti ko sabang na alongan a bemberan o alongan. Mona piyagingeden o pasandelan a morog a ayonan sa bemberan. Ino di kesalongi ago di kedirondongi ay kaomira o laparisi. Iya inti ay kolang waya agero a pekakagi kalalagen. Ino di kesalongi ka ipandidawi iran a ona tig aken a ama. Ana iya aya ayonan deto sa aw o bekena pili. Intay ingan sa di a patarawa wa da komindira ingan. Kagiya kalalagen a sarimaan wa oko. O si bena aya oto a tanda a ino di ikegesayan. Alo aw ongi ka arima aw ko sabang na sarimaan wa oko. O si mbay na giya mana so dato wa ino di kesalongi. Go di kedarondongi ay karopangalai. Iga aga ko salakaw di salakaw ka belangowan a dato na datar o pagari ko a kataya binilamba. Aya ayonan dato aw sa bekena pili. Intay na sa di a patarawa wa sa sabang na alongan. Iya igira tanto beton na arima aw ko aw sa. Aba nga ana sariman o ko simbad. Bolawan pinataya a dato piyagedatan o langowan a loloti iyan. Kagiya kalalagen a saladi sa gino keta soros di ketanor di pegayon a gayonan a ka. Kagiya kaipiran. Aya parang iniyan a aya rano sa lolot a baramigi baya a di montawan sa bansang maramigi dalagan a di mo kasaalaga. So den so rano iyan ko langowan a lolot iyan a manga pagari iniyan. Aw sa langowan aya. Ay erok mana o kawasa. Tatamokan a ri ko makandidaya. Giya tambakan aya a pegokita na. A pikira kadeleg da rizki ka kagiya kalang. Alay den si sariman o kowa o simbang na arima o ko sabangan. Aya kowa o pamandoday na langowan aya. Aga ropa o kandidaya niyan kadiing kowa o. O di ay sa na kapananagowan taman a ilingan a bemberan. Agiyan dede o aw na kadarowa o pangaga. Ari ko a mangoda kalombayan a bende a mowa o ning. Ito a o oring na irari ka kampaman sa kapananagontaman. Iso marako magaro pakamanga o aw na laina. Na si iran kakagiindede madaga kapananagowan. Tayi mana kapaondiri rampaman si bini na samaraogang. Na giyanan a kamatanto o sa kapanananggang. Olo, kasosopo o ratawan o panakakadaya a kandang. Di Ay, aw kapananagontaman i sisolotan a bai. Arakay tamolo dowa wa kadisitina. Ay, ila ala doka pati da kada anda ka matay. Tay guwaw ko miyakambelabela na guwa kemborarike. So kalilintad a gero pakadidaro a osala. Amo ompan a peperi e sidintiya na tig a kenaman. Na ay, iraw na apasay maging na gosoki a keiranan. Paondiri ran pamay na kadari kangade. Ira so lad sa linding i delaw na kagiya ami. Ang ay non na ipanalamat akn ako pepemanagas a gendeng. Sa onan di daya a kadara akinin. Ibayakan kakagiyes ta bodak ya pyaman. Paray ga kadari di sa ini raka aya maana niyan. Ina aya ko pamandoda na lado pangarengse. Idi ente ka ino ko na di sa ini ra ako kataya amin. Alambay a ona la ay na imanto a ona go kemborarikenan. Aw prinsesa na ikay a di ipangago. O di asa pagariyaken aya. Anak an sa onayan na go a kemborayan. Riyai kay na si Hasi mamangowa otara a ogiya solotan aya. A otowa taniya a ladi so a olo a otan. Sa ari basta derala tabelintaw. Kataya a pemakineg de komi. Tengga pa kami sa GCash. Sa GCash. Ay, ino, anan na go a kemborariken sa ladi di ato analayser. Ay, pandang dato analay. Ay, sir na aya pipikiren ko. Ipanalamat akn sa pangkatan i solotan sa bkn a paglaoman. Ayo, doa na lay sir, orang ko mangangkaw sa. Kaino aw kakagiya ona lay na si solotan sa kamalig. Ina aya ko pamandoda na kagiya ona lay na si limo ka na sa ama. Ai, ida na kaino a imaaragid. Sari mano ko simba na kalitala towa tande na di takala. Aya, ay, maana so manga ingaran iyo a manga pagari aken. Na ino a opama ana e dora a di iya. Amo a oda sa kapananagontaman a so kande gamalengan. Iya solotan aya ko aw aya pipiken. Ira ko aw ko aya antangan koron na rangkom ko sekano. Maliway na gelalag a malang a saya om. O nga a na ididiraw na so aw lotan. Aw ko aw gelawan di ngelom. O nga ina aya pipikiran ko aw mangodi bibileken. Di ko mataga i bolog ka aw aya piyantangan. Angko aw oron kami ay ilay niyo dn. Aw, aw, tatago o maswang. Raig aw kitarapas sa di sira talantong a di sa omangkop. Ay dowa olo maarandeng a kabedeng ka ano aw ogowan. O ani iya ana prinsesa ana di na pelayaman sa kamote aw, aw, kotari iro aw saya. Alinde ay na taman ako ari ay akena di amon sa onayan. Asala tiyarani ay amon a apegi. Iri ay ingan a koropa ka ambilang a taw na goniya ana sangali. Indi ay awi ay si prinsesa mataya a kataya minalamba. Taman ako mitelantak kipotari iro aw saya. Ali inda a tangkad a loka sakena aw siya mi ay iro aw saya. Di ay, di ay na pipiki ay rangka na di ngka di ana pemi ay kira. Ingka pena na adami ay sakoda a penaka. Wo kanayo aw binemberan. Aya pipiki irangka na giya besa doniya na betan oron den seged ka ana isa marandeng. Kawan tano aw kengela. Na iyo na ino a kana pitiro aw anggiginawa i kano. Pamagedata kano na sesela i kano panapoporo ay kano aw na pagayo na yo. Ano, panagontamang kano sa kapamagisaisa ko onot paratiyaya a simbeni yo ko aw Tuhan. De aw kagina anima. Piyay iya sa moda sa imoda sa ko aw ko kalangolangon iyo. Lay engowa on lay na kadigite wangana. Ama ampo a di ko gena ta sa walay na kagiya senian. Ari ko aw agiya sowolok tanaya ko gelawan di longana. O aya maana niyan na da ko mapangama. Ka ada iraw ri ko wi sa panto aw niyo. Aw ba ak denaren. Ibo aw ona iya ino ko na bedaro di ay nga ino si data imam. Arakat tabo o laka na kapengeni ingko aw ko. Oto aw ko na di kaderagerag na di kadedagen. Nito a kairan a manga taw sa bo aw lakan. Aya den madalayo na kipangdeon ka ko kapipiya ginawa. Yaw na aya pipikir. Irang ko aw na masampor na aken a kolango nga mindedato. Aya maana niyan na so sandose i dingilang. Amo ante sa arakat a bolakan. Bolawang kano langon, oray kano palaya, katanang kano pagari, ilantong a di so mangkapa. Si Potri Maamar sa arakat a bolakan. Ay, di na inoray, iya yaman so bae. Bilang a taw sa Ranaw ka bilang ka madirisa, na kapenanawag sa seged. Kagiya kalalagen a ino pindaya a rola. Sa lagerang ka manis, sa kakagiya iniyombaw. Menang ago ka kasi langowa a lowa wolom. O ti ay iya na aya pipikiran ko awa ya antangan koron. Sa iri manok ko simbay na kataya a milang. Da amba a aya dn a presidente ko sa bangan wawan. Lowaw o nga ay na o bira o la presidente ko langowan a gagaropo. Kagiya kesarig na kesanaan ko ingad. Di kambebenoga ko sarato kalilintad a kapipiyagi. Ina awa kagiya na adi lalako ba akn dn ri. Ibo aw ona pamayobi karanon sa doma. Awata ana kayen pogon. Now.